Banyak yang nanyain, dok, kenapa terkadang tenggorokan terasa nyeri atau tidak nyaman setelah dilakukan bius total? Oke, ini pertanyaan bagus. Jadi, ada beberapa hal yang dapat menyebabkan nyeri atau ketidaknyamanan di tenggorokan setelah dilakukan pembiusan total. Tetapi, hal ini tidak selalu terjadi ya. Beberapa alat itu diantara lain ada yang namanya pertama, laryngoscope. Yang kedua ada endotracheal tube. Yang ketiga ada oropharyngeal airway. Dan berikutnya ada laryngeal mask airway. Ya, jadi laryngoscope ini fungsinya adalah membuka mulut kalian dan membantu dokter anestesi untuk melihat pipa pernafasan kalian atau trakea kalian. Yang fungsinya adalah untuk memasukkan endotracheal tube ini. Nah, endotracheal tube ini merupakan pipa bantuan pernafasan ketika kalian dibius total, supaya oksigen bisa masuk ke paru-paru kalian. LMI ini kerjanya juga sama, yaitu menjamin oksigen bisa masuk ke paru-paru kalian ketika kalian dibius total. Begitu juga dengan oropharyngeal airway ini. Jadi, mending merasa tidak nyaman atau sakit di tenggorokan ketika habis dibius total daripada kalian tidak bisa nafas sama sekali, bukan apabila alat tersebut tidak dimasukkan ke mulut ataupun tenggorokan kalian.